Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah. Banmandum jeuneuh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara laén nikmat nyang paleng agung neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia wal akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah mantong neubri taufik dan hidayah hingga ada kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk mampu melakukan ibadah kepada Allah. Allah yang memberikan kesempatan, Allah yang memberikan kesehatan. Nikmat sehat adalah nikmat yang paling mahal harga. Pajan tateupeue bahwa sehat nyan meuhai? Dikala keuseuhatan neubinah lé Allah bak tuboh geutanyoe. Yoh uroe nyoe mata mantong mangat bak tapandang, geupinyueng mantong mangat bak tameudeungoe, lidah mantong mangat bak tatutur kata bahasa, gaki mantong mangat bak talangkah, itu nikmat tidak berharga. Han kon ngon nikmat nyan tatem deungon ibadah, kon ngon nikmat nyan tajak bak ibadah, kon ngon nikmat nyan takeuluarkan sesuatu nyang beurunsur ibadah. Nyoe uroe nyoe yoh mantong sehat, gaki mantong mangat bak tabeuet, kadang-kadang majlis taklim di sampéng rumoh beu-o bak tajak. Meulasah sajan teuh, majlis na bak meulasah, tapi han meugrak langkah tajak. Padahai mantong sehat, mata mantong beungoh, geupinyueng gohlom klo, tapi han tatem jak. Pajan singoh meunyeusal dikala keuseuhatan nyan ka hana lé, gaki ka mulai leumoh, tagrak langkah ukeue matrét u likot, geupinyueng ka mulai klo, mata ka mulai kabur, baru hawa tabeudôh neujak beuet. Na peungajian di meulasah siminggu sigoe beureukat hantom tajak. Watée ka sakét ka teubaréng ateueh tikaéh ka hawa neujak. Beureukat na acara zikir hantom peunah taikuti. Watée ka sakét, ka teutrok, ka ateueh tikaéh, ka ateueh kursi roda, ka hawa neujak. Watée nyan baru meunyeusal. Nyoe lagée nyoe hai teuh meunyeusal. Tinggai na peungajian peungumuman nam-nam dah goe. Peungumuman malam nyoe na beuet. Gurèe ka trok. Ilôn hana yakin, bui Banda Aceh nyoe ramé ureueng yakin, hana yakin. Meudakwah lincah sikrek-krek, sikrek-krek, sikrek-krek tu. Pulang nyang beuet siminggu sigoe leubeh-leubeh lam karu. Sedangkan teungku na hana beutôi. Keucuali na bagi péng nyang gak waktu baru ulang rasa. Kita di kala ada guru-guru yang menegur kita, di kala guru-guru yang menasihati kita, kita tak mau terima, tunggulah nasihatnya Allah. Preh nasihat Allah. Nasihat Allah hana sabe-sabe jak, tiep-tiep sigoe. Tsunami 17 thôn nyang ka likot, nasihat Allah. 200 ribèe leubeh nyawa ubak Allah. 2016 gempa Pidie Jaya, nasihat Allah. 300 droe nyawa ubak Allah. Itu nasihat Allah. Uroe nyoe nyang mantong geutem seumeubeuet lé gurèe-gurèe. Na abi-abi, abiya, abati jak seumeubeuet, han tatem jak. Tunggulah, biar Allah yang menasihatinya. Selawat bertangkai dengan salam. Selawat bertangkai dengan salam tameulakèe bak Allah, meuneumeudok kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Kata-kata takbir kemuliaan kepada abi, abiya, abadi, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di Banda Masin dan sekitarnya. Kemudian takbir kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh banmandum jajaran perangkat-perangkat desa, kemudian sekretaris dan bendahara, kemudian kepada unsur muspika, baik itu dari kecamatan dan yang lain-lain. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang hebat geutanyoe Banjarmasin bukan peugét dakwahnya. Sesudah dakwah, apa saja yang kita implementasikan dalam kehidupan, hanya sekedar peugét dakwah, hadir dengar dakwah, dakwah selesai, itu tidak ada manfaat. Lheueh dakwah nyoe peue na perubahan dalam kehidupan. Maka lahir Nabi Muhammad contoh yang paling gét kepada geutanyoe. Lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Kiban geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Muhammad. Eungkôt di laôt merasa senang. Binatang lam gunong merasa gembira. Cicém-cicém merasa gembira. Bandum makhluk Allah, lat batat kayèe batèe, merasakan kesenangan hadirnya Nabi Muhammad. Kecuali dua boh makhluk. Yang pertama binatang, yang kedua makhluk halus, yaitu iblis. Binatang nyang hana seunang lahé Nabi adalah asèe ngon bui. Ibu turi asèe ngon bui? Ibu kenal anjing sama babi, Bu? Karena tinggal pada mati ngaji bahasa Aceh. Asèe ngon bèk bui, bui juga. Asèe, taeu teuh, watèe lahé Nabi Senin 12 Rabiul Awal, ubena makhluk lam batat kayèe batèe seunang lahé Nabi, teutapi na nyang hana seunang. Nyang peurtama Iblih, iklik leumpah raya lahé Nabi, nyang keudua asèe ngon buet. Nyan watèe lahé Nabi. Uroe nyoe tanyoe peugöt khanduri maulud kon lahé Nabi, memperingati, mengingat kembali lahirnya Nabi Muhammad. Ada juga makhluk hidup yang tak senang khanduri maulid. Ilôn lam peugah sawa, bèk na nyang beungèh. Watèe lahé Nabi, asèe ngon buet dan Iblih hana seunang lahé Nabi. Nyoe uroe nyoe, watèe geutanyoe ramé-ramé tapeugöt peringatan Maulid di meunasah, di masjid, di dayah, dan di pesantren-pesantren, di sekolah-sekolah, ibu-ibu majelis khanduri Maulid, ada juga kelompok-kelompok makhluk hidup yang tak senang khanduri Maulid. Nyan bèk hireuen, hebat jameun kon kana. Watèe lahé Nabi, asèe ngon buet dan Iblih hana seunang lahé Nabi, uroe nyoe mantong na cit makhluk hidup nyang hana seunang peugöt khanduri Maulid. Napa? Oh. Oh. Hana sebut nama, nanti melanggar HAM. Maka geutanyoe malam nyoe takhanduri Maulud karena cinta Rasulullah. Nyoe malam nyoe jak keunoe peue nyang teungku peucinta Nabi. Tidak kupetis. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Oh, begitu. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ibu tahu tinggi-tinggi? Di bangai-bangai. Nyang uroe nyoe ijok mulod laju. Kira deungon ikuti peugah Abu Manan dan Jurudi Binoe, peugah almarhum Abu Mustafa Balong Gadeng. Ikot ulama, karena geutanyoe nyoe kon ahli hadis, geutanyoe kon ahli Al-Quran. Biarkan para ulama yang menafsirkan Al-Quran dan hadis, yang memberikan maknanya per kalimat, bahkan per huruf. Biarkan mereka yang memberinya, kita hanya menerima pendapat-pendapat mereka. Lagèe ibarat ureueng jak bak khanduri. Jak bak khanduri gob bèk le teumanyong. Trok bak pesta gob cok bu boh bu, cok ulèe boh ulèe, bèk teumanyong. Po rumoh meunoe lé. Nyoe urak nyoe soe ramah. Tak juai, juai, meunoe lé. Nyoe meubuka ramah, ngaji meungaroe. Nyoe heke luar baroe kah. Bèk meunan urusan boh bu pajoh, seunang ka pajoh, hana seunang ka jak. Bèk woe, nyoe meunan cit. Neumulok, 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 neudiem keudroe, dan pèk, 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 dalam bu. Bid'ah, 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 bid'ah. Kon bid'ah, nyang na pèk nyang khauri, bukan bid'ah. Mak ayah lôn nyang berbahagia. Nah, bagi, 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 bagi. Nyang bagi ini lebih kalau mau bagi BLT. Bukan. Wah, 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 itu yang banyak pun. Ulama, lôn bileueng sampoe siplôh. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 15, 10. Nah, oke, ya. Ka, ka, ka. Dia dakwah nanti, mak. Poh 11 ka baca doa, dakwah. Di kota, mereka dia dakwah. Di kota, di kota, di kota. Lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alam. Yang pertama, Nabi lahir di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyoe udeb meukelompok-kelompok, meukabilah-kabilah, meufirkah-firkah. Mereka penyembah patung berhala. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan rintangan dihadapi Rasulullah, maka berhasil dakwah Nabi mempersatukan umat jahiliyah. Nyang udeb awaknyan peucah beulah, lewat dakwah Nabi mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan kesimpulan yang pertama, lahir Nabi mempersatu umat, geutanyoe masyarakat Banda Maséh, lheueh khanduri maulid, lheueh deungoe dakwah, beubersatu sebagaimana Nabi lahé mempersatu umat, geutanyoe Banda Maséh beumeusaboh, bék na peucah beulah lam masyarakat. Ureuëng tuha, habéh ureuëng tuha beumeusaboh. Aneuk muda, habéh aneuk muda beubersatu. Ibu-ibu, habéh ibu-ibu beumeusaboh. Bék lam gampông meujukat-jukat keu sagoe nyoe, meujukat-jukat keu sagoe jéh. Ya kan? Na mana? Parah kok. Kita berpikir ibu-ibu yang rempong abah di kampung-kampung. Di kota tadi lah. Na bagi-bagi na. Na berapa? Muyuh. Radio. Trok bak anti ka munggah ikam. Baik lagi. Ilôn ingat amanah gurée. Aneuk, bék taikuti neuk sifeuet asée. Ilôn ngampo. Teunyata asée lhée neuk aneuk asée jéh bak saboh mak, imeupiep-piep susu dimuwa-wa lhée neuk aneuk asée. Begitu rayeuk aneuk asée nyan, itumeung sikrek tuleueng, dimeurupah, dimeuyeuh arab-arab aro darah. Hana teuingat aneuk asée nyan sapat lahé. Hana teuingat aneuk asée nyan sapat ipiep susu. Dimuwa-wa jameun, tapi hanya karena sikrek tuleueng dimeukab rab-rab aro darah. Peue aneuk peugah? Uroe nyoe hanya faktor masalah BO. Bak piléh keuchik meukab ureuëng. Bak piléh dewan meuyeuh ureuëng, bak piléh wali kota meukab ureuëng. Nyang ék wali kota gob, nyang duek dewan gob, nyang cok gaji gob, nyang ék moto mewah gob, nyang teungah-teungah geutanyoe lé huköm. Nyoe bukon. Ci deungoe sama-sama lôn peugah, nyang luwa pih deungoe bukon. Nyang lagée paih deungoe piléh ngon lagée. Na partai buet boh, partai boh u, partai boh pineung, partai boh coklat, partai boh sawét. Peuet boh partai na caleg peuet droe maséng-maséng punya tim ses. Nyoe bukon. Nyoe tim ses nyoe watée kampanye kon bermacam-macam butiran bahasa dikeluarkan. Rela putôh syara demi caleg, rela lôb neuraka demi caleg nyan. Tok lôb neuraka. Meunyoe hana kadang blah lôb kah kon syara lôb. Meunyoe hana ka bantu lôb kah kon adoe lôb. Gara-gara politik, ngobri kampéng rumoh hai tem göt. Gara-gara politik, meusyara hai tem göt. Gara-gara politik, saboh gampông peucah beulah. Gara-gara politik, nyang ék dewan gob pakat tanyoe nyang ka meuraka. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Nyoe teungku, meusadar bacut nyoe uroe malam nyoe cit lheueh sigoe. Peuet boh partai, peuet droe caleg, pat bak parlemen DPRK, dimeuduek-duek, dimeukhém-khém, dimuwa-wa, beudôh beurangkat jak u Jakarta, meusigoe beurangkat, hana imeupaké-paké, pakon tanyoe jeuet keu tim ses, trok bak aneuk cucoe tameukab, peue urusan. Oh, tanyoe dari ibi moto, masa kampanye lagée, ibi moto lhée buleuen. Lé nyan ka jak rapat lom, ka teungoh-teungoh lom muphom. Bék neupaké lé ka thé, bék sabe-sabe keuneuk peulai lé muphom. Saudara-saudara, ka thé teumai. Teumai. Ka jeuet peubuet-buet droe lam gampông mantong. Jak neupiléh teuh galak, kadang mantong nyang hi galak keu agama nyan neupiléh mantong. Uceh dah. Mana? Oh. Pada kemudian takbir dalam Allahu Akbar. Datang perang sabilillah. Silaturahmi nomor sa, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jrohlah sabe-sabe beriman, bék tapake, bék pecah belah. Nampom mi, umi nampom, bék pake-pake. Dosa ngon Allah mangat tataubat. Dosa ngon manusia cukup hék bak tataubat. Dosa ngon Allah lhée boh syarat taubat. Padum boh? Lhée. Nyang peurtama, benci keu dosa. Nyang keudua, meunyeusal ateueh dosa nyang ka peubuet. Nyang keulhée, tacita-cita hana lé taulangi dosa nyan. Allah Maha istighfar teungoh malam. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Tapi taroh mata, ya Allah. Neupeuampôn desya ulôn, ya Allah. 25 umu ulôn hana pernah tuboh nyoe hadir bak beuet, ya Allah. Hana pernah tuboh nyoe hadir salat jamaah. Hana pernah tuboh nyoe bak Jumat. Sabe-sabe lam murka droe, ya Allah. Sabe-sabe tuboh nyoe lam judi. Sabe-sabe tuboh nyoe lam mabök. Sabe-sabe tuboh nyoe lam peubuet gob, ya Allah. Neupeuampôn desya ulôn, ya Allah. Allah Maha tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Wajéb seukat manusia nyang bersangkutan lakée meu'ah dan sebutkan tujuh dosa. Hana meumada nyang lakée meu'ah lagée beungoh raya, hana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, lahé batén, lahé batén. Beungoh raya ka lakée meu'ah, lahé batén, ka, lahé batén, meu'ah, meu'ah. Nah, ilah kamoe agam nan, lahé batén. Lahé batén, lahé batén. Nyang lahé peue batén, peue dan peue otak. Wajéb sebutkan tujuh dosa. Iranyoe minong na upat gob lakée meu'ah. Nyoe lôn peugah nyang neukheun upat, peugah keu gob meulikot atawa beutôi, jadi nyoe beungéh upat. Ijih meuupat nyan hana payah mukadimah. Oi, hana payah mukadimah. Deungon duduek-duduek ilée keu keudè, ngon teumpat ngon Kak El, ngon Kak Minah, Kak Ica. Lewat keu Kak Hendon. Nyan hana payah peugah keuhormatan lôn Kak El, Kak Minah, Kak Ica, sama-sama taupat Kak Hendon. Hana payah. Ham lewat, Hendon. Kota Baru, penjelasannya nah. Meunyo jeulaih, péng gob, ini yang lewat. Pungo. Andai tu, nyan nyang teuntèe-teuntèe, tiga buah seutôt lakée meu'ah. Hana lakée meu'ah, han meurumpok amphon dosa. Ya, lakée meu'ah. Nyan singoh uroe akhirat, seutôt lagée nyan. Aduh! Palsu! Nyoe lôn meuti odang lé. Nyan, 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 baru kani telepon. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Ya Allah, lagi lah guna. Mi, kamoe meu'ah lom, Mi. Ilôn sering that lôn peuduek, ilôn peuduek kah, Mi. Buka keu teuka lakoe dua kali, ijak dua. Ijak putéh lakoe beutôi ijak. Na meukaru lakoe kok, kata mak. Na meukaru lakoe kok. Ayo, pikir hati ku. Nah, nah, nah. Nyang dak na kau depu teuma. Pancuri kau ni mengaku. Nyan deungon beungoh jak. Bak pintoe rumoh ka jih. Maksud na pernah imbok-imbok lakoe KL, lakoe KL. Assalamualaikum. Astagfirullah. Tadi guna. Kamoe meu'ah lôn. Lôn kobra lôn tangan ka. Buka muruku kai jebut-jebut. Kamoe meu'ah lôn. Buka aku, anu je buka. Kamoe ka ingat-ingat. Aja kuingat. Punya kuingat hawa kula. Oh, kan, Mas, nak ingat ke dia jauh ikut. Itu malam telepon-telepon na udép weh. Ngon lôn beda ureueng bah. Nyan jeuet peugah. Meunyoe nyan salah, jeuet peugah bak peurumoh gob. Meunyoe hana jeuet peugah, bèk gata nyang kon cok lakoe gob. Nyan lakoe gob mantong teupeu meudan. Nyan ho lakoe-lakoe deungoe bubingan. Oi lakoe! Bèk na ba-ba ngon rumoh. Na payah teuret that ba ngon rumoh. Meunyoe peurumoh tanyoe mantong hi ureueng. Meunyoe peurumoh lagèe-lagèe peucok nyan lakoe ba nyoe. Nyang keudua, ngon nyang ka ba nyan bèk leubeh ganteng bak tanyoe. Iban jih beupak hi bak tanyoe lakoe ba nyoe. Bak peurumoh lôn nyoe, kota ka mama, ya papa, teuma papa ni ma, ma, ma jago. Lautan kuseberangi, gunung kudaki, demi cintaku padamu, wahai Dek. Jidamé sampai dak mulai cek lagi. Nyan kau berat. Tapi ureueng nyan mangat mantong ikôt gob jaga buleuen. Nyan di rumoh, nyan jiteupeue duek di droe di rumoh, nyan jiteupeue selfie-selfie, upload-upload foto sidroe, dan lakoe bèk bangai. Nyan ilôn peulakah teugoe pakai di rumoh. Cucu lain bèk bangai. Hei, hai. Rumoh tanyoe boh video call. Oh, bangai lakoe, nak, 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 lakoe. Nah, ini yang cukup itu, nak, nak, tengok. Nak, nak, tengok. Oh, udah. Oh, betul. Yang pertama, bèk na lé pecah belah karena lahé Nabi, tacok contoh, Nabi mempersatu, tanyoe sambung leubeh-leubeh silaturahmi dengan orang tua. Nyoe uroe nyoe lôn kalon lam gampông-gampông di mana saja sudah melupakan orang tua sedikit demi sedikit. Neubi dua boh bala lé Allah. Nyang peurtama, peunyeubab peujiôh droe ngon ureueng chik, bala nyang peurtama, neupeujiôh reuzeuki lé Allah. Bala nyang keudua adalah han meurumpok ucab la ilaha illallah dikala tawoe bak Allah. Tamita péng tala-tala, thép keunoe han thép keudeh, thép keudeh han thép keudeh, glah keunoe kumat ideh, glah ideh kumat inoe. Han thép-thép péng. Pakon? Alasan nyang peurtama geutanyoe meulupakan orang tua. Ibu manusia yang paling keramat. Walau ibu kita bukan orang alim, walau ibu kita bukan orang saleh, tapi ibu manusia paling keramat. Neukalon lôn peuleumah di Aceh. Kejadian nyang ban-ban baroesa, seorang anak menggugat ibunya keluar dari rumah karena faktor harta dan rumah mewah. Akhirnya hakim tak menerima gugatan. Seminggu lheueh kejadian nyan, 2 minggu lheueh kejadian nyan, Allah menampakkan kekuasaan Allah, kejadian di Subulus Salam tentang karamahnya si Roma. Dikala saboh moto, nyan moto daripada moto Innova Revolt, nyang ba-ba ureueng rhot moto lam curang, gadôh ureueng lam krueng hana meuho. Na sidroe aneuk dara nyang wisuda singoh, meunyo hana salah ulôn aneuk miet Nagan Raya. Ka peuet uroe jiseutôt lé tim SAR dan kepolisian. Lam krueng inong nyang seutôt hana meurumpok. Kekuasaan Allah bak uroe keulimong lewat doa seorang ibu, geujak mak aneuk meutuwah nyan geuduek bak binéh ié, jaroe geupéh-péh bak ié. Aneuk, aneuk, beudôh neuk nak tawoe u rumoh neuk. Beudôh neuk, beudôh mak trok neuk jak jemput gata neuk. Beudôh neuk, ya Allah, Allahu Akbar, aneuk. Beudôh neuk, beudôh, beudôh neuk, beudôh mak jak cok gata neuk. Hanya bermodal beudôh neuk, beudôh neuk, jaroe neupéh-péh bak ié, 45 menit kemudian Allah nampakkan kekuasaan Allah lewat mulut seorang ibu. Aneuk nyang meunoe jak seutôt, idang nyan jiseutôt hana jirumpok, takdir Allah manyét timuek ubat. Itu kekuasaannya Allah. Nyang keujeuet tanyoe aneuk bèk tangga mentang-mentang droe hebat, mentang-mentang droe kaya, hai meutuwah. Hana hebat tanyoe aneuk, hana kaya tanyoe aneuk, tanpa perjuangan orang tua. Lôn ulang lé nyoe, hana hayeue aneuk nyan, Geutanyoe ureueng agam walau ka lheueh meukawen, syeuruga mantong di bawah tapak kaki ibu. Bèk neukoh-koh ngon mak ngon ureueng chik. Geutanyoe aneuk agam, péng geutanyoe geucok lé yah, geucok lé mak hana geubayeue. Sah. Lôn ulang, péng geutanyoe geucok lé mak, geucok lé yah, hana geubayeue. Sah. Ngon ma tapeugah utang, ya Allah. Bèk meunan ureueng chik lôn. SD nyoe bunoe jaroe neudeungon, SMP, SMA, SD, SMP, SMA, 12 thon tiep beungoh lagèe nyoe jaroe. Neujak kuliah 4 thon tiep beungoh lagèe nyoe jaroe, 16 thon lagèe nyoe jaroe. Kadang-kadang watèe ban-ban jak keureuja, mantong neubakti-bakti, mantong lakèe péng bak mak keu mi Honda. Uroe nyoe droeneuh ka berhasil, ka kaya, ka na toko, ka na gaji. Pernah tidak tiep beungoh neujok ureueng chik sebagaimana ureueng chik geujok keu droeneuh tiep beungoh jameun? Lôn peujaweueb, tidak, hana. Adak meudeh ka hana tiep beungoh tajok ureueng chik, 3 minggu sigoe, hana siminggu sigoe, tapeuwajéb bak tuboh droe, sibuleuen sigoe, bèk 500, bèk 300, beulom jok ureueng chik. Peue meunan? Bèk peumikiran beutôi keudroe hase. Leubeh-leubeh lakoe lôn kata lôn nyoe. Dia keu peurumoh, keu kodim dia keu peurumoh. Ikeue peurumoh tu kuat, ya Allah. Padahai gaji dia gaji peurumoh. Nyoe droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe. Bèk gara-gara droeneuh kamoe lakoe durhaka ngon ureueng chik, bèk. Lôn ulang. Bèk gara-gara droeneuh kamoe lakoe durhaka ngon ureueng chik. Neupeuingat lakoe, lakoe tuwoe, "Ayah, lôn kalon ayah lam 2 thon nyoe ayah hantom woe gampông lagoe. Padahai mak ngon ayah di gampông, pakon ayah hana peugah-peugah mak woe gampông?" Leubeh-leubeh lam mak meugang, "Ayah, singoh mak meugang, ayah. Ayah kirém péng keu mak lé nak geubloe bacut sabu. Ka hanjeuet keu bajong bosir, geubloe keu mulod, geubloe ujeuen, geubloe manok-manok potong nyang mungken." Nyoe peurumoh nyang meuakhlak. Meunyoe jiôh lé lakoe lôn hana péng, andai kata na péng bak droeneuh 200, 300, neujok bak lakoe, "Ayah, nyoe pat na péng mak, ayah kirém keu mak keudeh." Nak geubloe bacut sapeue, nyoe peurumoh nyang meuakhlak. Kira-kira di Banda Maséh na barang lagèe nyan saboh? Bah, kacau. Panas di bawah telok nyang. Bah, kacau. Oke, oke, awak pedih punya. Awak dok, bah, kacau. Beuingat ureueng chik, pakon meunan, hana rupak meukawen ngon lakoe nyan, nyan hana mak jih. Hana rupak meuaneuk ngon lakoe nyan, nyan hana mak jih. Ateueh kan meunoe, ulôn jih lé awak nyoe. Idong na bangga lakoe nyoe nyang kepala dinas di Usmoi. Bangga. Na bangga lakoe dari keuchik, na bangga lakoe dari kapolsek. Bangga ateueh lakoe turun ayeue, lakoe kepala sikula. Akan teutapi, meunyoe kaya droeneuh, nyang olah lakoe droeneuh jeuet kepala sikula, nyang olah lakoe droeneuh jeuet keu kapolsek, kepala dinas, kan buet tanyoe, buet mak moyang jameun teungku sikula, hingga berhasil, uroe nyoe tanyoe hanya mampu menikmatinya. Maka beuingat teungku ureueng chik, dai droe lakoe bèk geutuwot. Oh, lakoe, deungoe keunoe. Itanyoe woe bak mak, ilakèe jih bak ma nyan miet. Nyoe lôn peuingat uroe nyoe lakoe nyang na di Banda Maséh. Nyan droeneuh lakoe remote rumoh tangga bèk neujok bak ureueng inong. Meunyoe remote kontrol neujok bak ureueng inong, teungoh nonton SCTV, ka icok RCTI. Muphom makna lôn? Ladôm na lakoe göt jagai. Oh, teuma, na lôn ayah. Lé rencana kan lôn na woe bak mak nyang ka jeuet. Oh, ka brat ingat lôn mak. Ikheun lé peurumoh ayah tanyoe. Rasa usah dia mak lihat ar. Dia rasa dia pulang oleh sebut lôn. Hai siat lôn woe beutôi-beutôi memang mak sehat bagi sa lom. Bèk neuwoe uroe minggu neuwoe. Lasa ingat minggu bak woe. Maka woe. Udah beutôi dah kau hai siat, macam Jepang dia. Hai. Jadi leh lah, pun jadi mat. Tapi benar, pun tapi mana mati, hana. Hana, hana, ya, oh, yang lain. Jadi leh lah, pun jadi mat. Nyoe ho ureueng agam nyang na di Banda Maséh. Meunyoe peurumoh tanyoe teungku, ka jiteupeue kheun neupiléh lôn, neupiléh mat, nyan tanyoe agam, beumeuagam, bèk lagèe bencong. that umu jih. Meunyoe droeneuh uroe nyoe hana meukalon mak tuan, yah tuan, aneuk droe deungoe meurintah droe dua kali lipat hana meukalon droe. Yakin. Durhaka ngon mak tuan ngon yah tuan, haba ngon durhaka ngon ma droe ngon yah droe. Yakin. Apa dia ni boleh? Jadi lôn mohon di syedara, bèk lôn pakai gengsi. Nyoe penyebab terbuka pintoe rezeki. Lôn peugah dua boh amalan nak teuhah pintoe rezeki. Nyang pertama, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng chik. Neutôp mata uroe seupôt ngon doa ureueng chik. Kiban muphom? Ban beungoh neujak bak rumoh mak, rumoh ayah. Seupôt tiga, beungoh tiga. Andai kata jiôh, droeneuh pat di Lhok, mak abu neuh pat di Bireuen, han mungken ôk tajak siuroe dua goe. Neutelepon, beungoh tiga, seupôt tiga. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Neuk." "Sehat, Mak?" "Sehat, Neuk." "Ayah, ayah sehat?" "Na göt deungon abu, Mak." "Alhamdulillah, abu kah sabe teuboh-teuboh that." Nyoe hai, apa kan? Nyoe nyang pertama, bèk melupakan orang tua. Nyang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad. Nyoe droeneuh ureueng inong nyang ka trok keunoe malam nyoe. Peue neuteupeue, peue neuthèe droeneuh. Hebat ureueng inong nyang lahé Nabi. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, ureueng inong hana hareuga. Ah, cakap andai kata na keureupuk, meuhai yum keureupuk, meuhai yum ureueng inong. Begitu lahé ureueng inong masa jahiliyah, ikueh buruek itanom udeb-udeb, nyan ban nista, nyan ban keujamnya jahiliyah. Teumasuk Saidina Umar, yoh gohlom geutamong Islam, ureueng poh aneuk dara. Geucok aneuk geukueh uruek geutanom, lheueh geutanom, hana rhot ié mata geuh, wahai nyan ié darah tuboh droe geuh, bijéh mata droe geuh, tapi hana iduek kasih sayang, nyoe ban keujam jahiliyah. Pajan ureueng inong mulia, lheueh lahé Nabi Muhammad, geuangkat derajat perempuan hingga wanita begitu mulia. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat bak ureueng inong nyang na di Banda Masin. Droeneuh hebat beureukat Rasulullah, droeneuh hayeue beureukat Rasulullah. Neutulông neujaga agama nyang neukeubah lé Rasulullah. Bèk neuulok-ulok, bèk neuhina, bèk neupeunyék-nyék, neupeugöt buet bèk meulanggar ngon Islam. Nyang TikTok nyang le ureueng inong meuraka. Lam neuraka paléng ramé ureueng inong meunyeubue. Nabi pernah geupeugah, nyang ikot Dajjal Yahudi Nasrani, golongan umat lôn nyang paléng le peungikot Dajjal, golongan perempuan. Jadi, lôn kalon uroe nyoe ka jipeudeh iklan-iklan Dajjal. Ya, lewat permainan-permainan di media sosial. Uroe nyoe aneuk inong, ya Allah, hana lé urat malèe, mak, hana. Aci mak kalon bak TikTok, aci neutham jeuet ma depan. Hai, bèk lagèe nyan, peue meulangèe agama, urusan kah. TikTok, TikTok lôn hana urusan kah. Bèk kapeugah droe geutanyoe urusan lôn nak meulangèe ngon ma kah, kalon. Nyoe uroe nyoe Teungku Aceh 2021 menjelang 2022, masih banyak para ulama di Aceh, masih banyak teungku-teungku di Aceh. Islam masih nampak pada pandangan orang Aceh, tapi banyak generasi Aceh yang berpakaian terbuka aurat di medsos, di TikTok, di YouTube, hanya sekedar ingin menjadi sensasi. Banyak pendukungnya, banyak penyukanya. Tujuan untuk dapat uang, rela auratnya dipamer-pamerkan. Jadi, lôn peugah meukabeue thèe droeneuh. Nyang gata nyang dara-dara, bèk tahayak-hayak droeneuh. Bèk idéh-idéh droe keu rumoh bak TikTok. Nyang meukat-meukat droe nyang meuimedan lonte. Ya, cék sajan nyang meukat droe nyoe. Ka bak TikTok, cék, cék, cék. Meukat droe nyang meukat droe, meukat droe. Kok bajèe geutak-geutak hayak-hayak droe, nyang meukat lonte, hai banggai. Na meunyoe, na ilong lam utak neuh. Duek ngon kèe peugah hana po, peugah lé bak awak nyoe. Bah lagèe até, imai. Cukup solehah, solehah. Lakoe-lakoe tu boleh-boleh lakoe. Allah ya Karim. Hebat ureueng inong berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong Banjarmasin na cinta keu Rasulullah, na sayang keu Rasulullah? Beutôi. Dipeugah lam saboh hadis, "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Cit barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Dipeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet keu Nabi? Beutôi. Cit nyoe jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Hana, pakon hana? Janda. Hana le, kecuali di boh. Neuduek lheueh suboh, hana payah karat, buka lam kosmos. Buka lalu. Duek lheueh suboh, mat kong kaban. Breng-breng, teubiet mata uroe, siribèe goe paih lheueh. Cara kheun lé Boh Rama hana payah lheueh. Enak Boh Rama lhèe uneue, lhèe uneue. Sallallahu ala Muhammad. Nyan siribèe goe lhèe uneue. Iban nyan jaweueb sabar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tinggai cit doa. Lôn peugah keulebihan meuseulaweuet bacut. Manusia nyang paleng neugaséh lé Allah, manusia nyang paleng neusayang lé Allah, itulah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nabi Adam berdosa dengan Allah watèe teupajoh boh khuldi. Nabi Adam neuusé lé Allah dari syurga. Adam neusujud seulama 300 thon. 100 thon nyang neurôk ie mata Adam. Beristighfar Adam. Kiban istighfar Nabi Adam? Soe noe? Istighfar Nabi Adam soe noe? Jak keunoe lôn bi péng 50 ribèe. Soe noe? Istighfar ban. Istighfar Nabi Adam. Astagfirullahaladzim, Nabi Adam kiban istighfar? Hana meunyoe. Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan istighfar Nabi Adam. Taubat Adam u langèt han ék, u bumoe han teuh. Pajan Adam neupeuamphon lé Allah? Watèe Adam geukheun, "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad?" Ya Allah, neupeuamphon desya lôn ngon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat tateupeue nama Muhammad, Adam, seudangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" "Ya Allah, lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan roh lôn, ya Allah, teubiet mata lôn, lôn kalon terukir indah namamu bergandengan dengan nama Muhammad di tiang syurga. Kalau Muhammad itu tiada mulia, mana mungkin namamu beriringan dengan nama Muhammad?" Allah neupeuamphon desya Nabi Adam beureukat nama Muhammad. Nabi nyang paleng sayang umat Nabi Muhammad. Tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, Adam, syafi'ni, neubi syafaat keu lôn." Peue geusahôt? "Nafsi." Karena geukheun-kheun bak meunasah jameun, "Seutia that-that Nabi Muhammad." Jeuet na. Jeuet na. Jeuet na. Ada ureueng datang. Ya Allah, di kampung na tu. Ya Allah, main ada kamar kan? Sallallahu wasallam. Seutia that-that Nabi Muhammad. Neujak umat dalam nuraka. Nak tu ke kampung? Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paling sayang umat Nabi Muhammad, maka geutanyoe beuleu meuseulaweuet keunan. Sibeurangkasoe nyang meuseulaweuet siuroe 1000 goe. Han ilée geupeumaté ureuëng nyan, keucuali deuh syeuruga keu ureuëng nyan. Nyang keudua, sibeurangkasoe nyang meuseulaweuet ba'da salat Isya. Lheueh Isya 400 goe bunyi salawat, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nyan 400 goe takheun lheueh Isya, sampai trok lam suboh meunan batat, geubuka pintoe rezeki lebar-lebar, rezeki geulimpahkan lé Allah. Dum nan hebat pembacaan solat. Ia nyoe ureueng inong cukup mangat padahai. Limong rumoh ucap nyampôh sampôh brôh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ucap Quran. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Tinggai dua. Patôt ingat lam ayat. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Ingat teungeut lakoe bunoe-bunoe. Nah, teungeut lakoe, ayo lakoe-lakoe. Bèk leubeh lam ayo, bodoh ija. Icok peurata, liok-liok ulèe peurata. Oh Saibah, oh Saibah, oh Saibah, tidurlah oh Papa. Ilôn yakin nyang papa ka umu 64 pasti teungeut. Karena nyang papa umu 34, dia lagèe nyan model ayôn meugrub muda. Oh tidak, terserah sama anda. Ya, Bapak Ibu. Yang kecil boleh muda buat dengan Umi. Di mana saja ada majlis salawat, Nabi dan malaikat datang. Hai, na pakat tameuseulaweuet 2 menit malam nyoe? Lôn ikuti lôn ramé-ramé, apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habibu, salam alaika. Salawat. Sama-sama. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Imamal Qiblatain. Paling hebat Nabi Muhammad. Geutanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah. Meunyoe meunan lôn tanyong, hebat tanyoe beureukat Nabi, hai tanyoe beureukat Nabi, jeuet lamé teubahat meuhai beureukat Nabi, na tateupeue droe teuh. Nyan nyang meuhai-meuhai lamé na geuthèe droe teuh. Na peunah neukheun, "Ya Allah, di lamé lôn 20 manyam beureukat Rasulullah." Na teuingat, na teuingat. Na teuingat akan meuhai lamé lôn aktif. Amper, kalau agak lôn mancung. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Di lamé meuhai beureukat Nabi Muhammad. Banda Masjid, Bandung, Mataram. 20. 50. Kita lagi 50. Aneuk muda, mak na sayang keu aneuk muda mi. Ilôn kadang aneuk muda na 2020, 20. Kadang kawin na dua hari. Pikir lamé warisan dia. Pikir-pikir lamé bisa kuning dia, hoi. Jangan pulang, bilang, "Ya Allah, jangan pulang, kita ke bawah." Uroe na ka gaul bilang, "Malam, bak cit limpah nyan ka rumoh nyan." Uroe dah rumah. Nyang jauh laôt, nyang insya Allah. Cukup dia. Nyang pabrik ini dia cukup pabrik ini. Rata lorong sama. Watèe jak cok uroe beugantung, watèe woe seupôt, ka ujong pang lheueh awak pabrik rata ban. Eh, aneuk muda, bèk, bèk rhot seumangat. Ban neudeungoe 20 manyam, geutanyoe meusti talawan. Jangankan 20, 30 pun kita tantang. Tapi syarat, peurumoh nyang 20 manyam nyan beumeungerti agama. Bèk teulamé 25 manyam, meurumpok peurumoh la ra'du wa barqu. Reudôk hai teupeu kilat lom. Ngak, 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 i rumoh. Ijak ukeue, ijak u dapu. Ijak tinggai, ijak u. Ngon tanyoe sampai karu. Ujong-ujong ka baru tunggu. Ujong-ujong ka palak bahasa kayak lengku, boleh. Nyang keujeuet kiban peurumoh nyang muphom agama, aneuk muda nyang gohlom kawen, woi, deungoe nyoe. Eh, kami sampai leumo-leumo beutôi peurumoh bangai lom. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal. Aneuk muda nyang gohlom kawen deungoe beugöt nyang ka lheueh, aja mita. Laén. Nyang peurtama mita lam baroe bi jamaliha, beulagak. Hei, beulagak. Keupeue lagak? Bèk tuwoe sapo. Lagak nyan relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Nyang peunteng bak droe ka isah ini, let's go. Syarat mita lagak, lhôh droe ilèe. Sidang bak kaca lhôh droe pih. Igoe matic manual. Nyang muka meupetak lé ulèe moto lhèe trok, mita baroe lé lebi-lebi. Nyoe hi lagèe hi elektro hawa peurumoh. Hai, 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 hai. Nyang keudua, mita peurumoh bi maliha. Nyang na harta, bèk sama-sama sakét meubuet lam di. Nyang keulhèe, bi nasabiha, kalon keuturonan. Kiban mak jih, kiban yah jih, kalon keuturonan. Mita keuturonan nyang göt. Na surah bi nasabiha, mita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Taeu calon aneuk keupadub. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Droeneuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keuphon. Na adék teuh, hana, barô sidroe toh. Nyan kheun bak jih, "Eh, penting lé siapeue?" Teupeu laén teupeu, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Droeneuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keulimong. Na ada waktu, alhamdulillah, 15 thôn hidup. Karena nyan meukawen, bahkan tujuan meukawen untuk peuleueh umat Muhammad. Ureueng agam tujuan meukawen peuleueh aneuk banyak blah-blah meurantau. Peugah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, aneuk peuleueh lé gata. Dubna le, beubèk iju meukreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet lawan abu-abu nyang mulia, meunyoe bak manök teukarang dua boh sapo teuh. Keunan hai, dipeugah lé neukeu nyang keunan beutôi. Dua boh aneuk saboh péh moto, saboh péh moto keuh. Manam itu habéh dua, saya dapat. Ah, mungkin jauh dah, tapi harus kok, pasti tu, bujur dah. Ah, nggak boleh dibuka aja. Dan memang dia, ya. Ureueng inong bèk bawa-bawa manök. Sigoe melahirkan, sigoe duroh ubena dosa. Sigoe melahirkan, sigoe neupeuampon ubena dosa nyang ka meulikot. Pakon meunan teungku geupeugah ureueng inong, karena ureueng inong memang diakui lé dunia le dosa. Hana dosa ureueng inong. Lengkak-lengkok tuboh droe dosa. Neuteubiet bak jalan bajèe pas-pasan neupakè, beuntuk nyang cak meuicak, nyang lhok teuh lhok. Ijak bak jalan jikadang lé gob, dosa gob gara-gara droe. Nyang peurtama dosa neubuka aurat, nyang keudua jeuet keu dosa gob ngon dosa droe. Nyang keujeuet ureueng inong sigoe meulahirkan, sigoe geupeuampon droe. Meunyo pengen geupeuampon kira-kira na kawan nyoe nyang le-le dosa, untuk woe dakwah. Ayah, ya maman, mamak beujai dosa. Nyoe lakoe muphom ka beureh. Nyoe nyang hék lam muphom lakoe bangai. Ayah, mamak beujai dosa. Ngon dosa ka pun sakét. Jadi, di dalam kawin, orang rumah kan susah, Bu. Mungkin tanya malam pertama kan, pertama lam kamar ada pintu kamar yang mana. Sunat baca Qul Hu lhèe goe, Falaq lhèe goe, An-Nas lhèe goe. Baca doa berhubungan, Allahumma jannibna sampai habéh. Nyoe roh peurumoh muphom pih kheun, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa, nak bèk ganggu kamoe lé Iblih." Meunyoe roh peurumoh mangat, bèk sama dia hana beutôi, beutôi. Nyang keujeuet, nyang keulhèe, keturunan, nyang keupeuet mita peurumoh diniha nyang na agama. Ternyata, watèe tapeusapat agama nyang keupeuet, hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan. Meunyoe hana agama, maka peureulèe peurumoh beuna agama. Nyang keujeuet ho lakoe-lakoe aneuk muda, ka bangai droe teuh bèk bangai peurumoh. Bahkan carông-carông aneuk teugantung bak istri. Ho peugah Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông-carông aneuk teugantung bak ma. Bahkan ma jameun aneuk carông. Ma jameun. Di gampông-gampông sidroe mak buet lhèe uroe cop-cop ôn di rumoh. Buet lhèe uroe peugöt-peugöt bata. Nyan teungoh geucop ôn geubunoe aneuk. Allahu wujud qidam baqa. Mak jameun. Ka soe sinan na ayo. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk beukai tamaté. Tahudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Mak jameun. Mak inong. खुशियाँ हर हम सकती है। Itu dan itu mak ka trok he. Ya, macam. Tadeungoe, wi. Peurunoe aneuk nyang keucil sangat peungaroh aneuk muda. Tanyoe ureueng agam bibit lahan bak ureueng inong. Bibit unggul, lahan subur, panen hasil memuaskan. Maka meunyoe bibit hana göt, beugöt lah lahan. Meunyoe bibit ureueng paih bacut, lahan, lahan paih, göt cit timoh. Nyoe bibit, bibit gom, lahan, lahan kareueng, ka peugah-peugah na hai timoh. Muphom nyang bahasa, meunan trok keudeh masih dia meunan kampung. Oh, muphom nyang tuha. Mak ayah yang berbahagia, oh, lam bahasa hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Nah, dia kayak gini, poin yang tidak, waktu Indonesia bagian pertama. Wah, berdoa. Puasa berdua. Tinggai got bak bolong. Leulah mak sebelah tu, leulah lagèe kursi harus duduk malèe. Bukan membuat di gempa. Malam baroesa, Tansri, Umoh jih Banda, Alia Fikri, Alia malam nyoe di pondok. Dari pondok treun lam Nisa, Nisa jak u Bireuen, tanggai 1 trok lam Kha, tanggai 2 di Kha lam Muka, tanggai 3, 4, 5, 6 lam Banda. Dari phon Molot tanggai 16 buleuen 10 lôn pidato mak, sampai malam nyoe baru dua malam khom lôn pidato. Tapi-tapi ngon ma Nabi arah Ramadan. Hai, maksud lôn, wah, kaum na lôn rumoh, maksud lôn. Sehingga ilôn meupikiran, lôn na beugapoh, na beugapoh rumoh. Taho, bak-bak nyan, bak-bak ngon Nabi, bak-bak ingat lôn. Di kamoe teungku dakwah ka dok, ya, dakwah, dakwah, mulai di rumoh nampak dakwah. Cukup di, betul kita pun dakwah laén. Jadi, panitia kumpul, kumpul. Ada di mana ya? Tak apa dah. Kau boleh bodoh? Nyang keulhèe, lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah peumabôk, jahiliyah peunjudi, jahiliyah peunzina. Nabi neubasmi mabôk, neubasmi judi, neubasmi zina. Nyoe malam nyoe tanyoe na tugaih mandum nyang peurunoe. Ayat Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Adalah kamu sebaik-baik umat nyang neupeulahé keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mengajak manusia pada kebaikan dan tham manusia bak buet mungkar. Uroe nyoe keumungkaran nyang meurajalela dari kota sampai ke kampung-kampung, sampai ke pelosok-pelosok adalah mabôk. Nyoe lôn ulang, nyoe mabôk nyoe. pike lé kafé. Ureuëng Islam nyoe ureuëng tem muprang, maka diciptakan sesuatu yang memabukkan. Uroe nyoe nyang paleng le adalah psikotropika. Deungoe lôn atu. Bahasa kita geukheun muskirun, yang memabukkan. Bahasa uroe nyoe disingkat nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Deungoe lôn atu. Yang pertama, narkotika. Dah jenis narkotika. Nyan adalah whisky, bukan, narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadon. Alkohol kata bir, Greensand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam. Berbentuk padat kepada pil ekstasi, berbentuk tepung putih kepada sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu di Aceh ka berkembang biak. Lôn peugah dua boh bahaya sabe, tulông deungoe siat. Cita cep-cep ka teujadi peugohlom. Nyang peurtama, apabila geutanyoe candu sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Peue teungku paranoid? Rasa malu nyang berlebihan. Lam kawan ramé hana jeuet jak malée, gotong royong gata hana jeuet jak malée. Ya kureueng. Di gampông lôn na keujadian hebat. Ya kureueng, hana jeuet kalon ureueng malée kureueng, karena ka leupah kadar keunong sabe. Nyang keudua, apabila candu sabu-sabu, akan ikreh ubena cairan utak. Watée cairan utak ka ikreh, ulée hana lé fungsi, akan dipeubuet-buet putra nyang ikheun lé ulée jih, meunyoe kheun boh, adak ma iboh. Ka teujadi di Aceh nyoe meunoe. Teumpat jai aneuk Aceh nyang poh ya, gara-gara lakée péng ngon dua sabe. Keujadian di Bireuen, di mana sidroe aneuk lakée péng bak mak hana péng, iteubiet bahasa, "Kukoh takot peue droe." Itu bahasa aneuk. Mak lakée mak. Keujadian beurita lam minggu nyoe na teuka di Aceh. Seorang anak gadis 14 tahun diperkosa oleh 16 laki-laki. Seorang anak gadis 15 tahun diperkosa oleh enam laki-laki. Seorang inong janda diperkosa oleh mantan suami, kemudian dipoh maté. Kejadian seorang janda diperkosa oleh teman pacarnya di depan pacarnya. Kejadian di Aceh. Mak, meunyoe ulée teuleupah, mak, ulée teuh hana pungo. Dikalak aneuk inong kai teumeu sidroe aneuk agam diperkosa sidroe. Itanyoe 15 teulikot, mungken leujoe na. Contoh nyata, bui. Bui peuet boh bui agam, deuh saboh bui inong. Iplueng lam kawan bui agam saboh, itajô keu bui inong. Lhèe boh deuh bui agam jih. Peue itajô keu inong jih, bui mita inong laén. Imita inong laén, bui hana kai. Tapi di Aceh teupeu tega mak, 14 thôn aneuk miet diperkosa lé 16 droe aneuk agam. Cit dibayangkan di até baru deh, wah. Nyoe bèk dikira aman Aceh tu. Bèk dikira sabe nyoe hana bahaya tu. Nyoe lôn tanyong bak droe-droe tu. Sabe nyan produk ureueng kafé keu produk ureueng Islam? Produk ureueng, untuk dipeuhanco generasi, inoe lôn tanyong, nyang puwoe sabe nyan dari luwa Aceh keunoe u Aceh, buet ureueng kafé keu buet ureueng Islam? Nyang mukat sabe di Aceh, ureueng kafé keu ureueng Islam? Nyang edar sabe, ureueng kafé keu ureueng Islam? Sama dengan kita yang sadar hari ini, wahai saudara lôn, geutanyoe jeuet pembantu kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Nyang meukan sipike cara lôn. Ilôn nyoe hana pike keu rumoh Fortune, moto Fortune rumoh lhèe tingkat. Neubloe ata nyan 2 kilo, 3 kilo. Neubloe keu ureueng gampông nyoe, ipajoh lewat gampông, itiep lé aneuk bumoe, itiep lé masyarakat. Aji tabalek tiga, andai kata droeneuh ureueng gasien, ibloe sabe lé gob, itiep lé aneuk droeneuh, kiban hi. Sayang, bukan agama bacut. Meuninggai teungku imum, meuninggai teungku keuchik, bak gampông Banda Aceh nyoe. Pasti bak generasi uroe nyoe. Generasi uroe nyoe ka bèk pungo, hèn tanggorak. Kok bak gampông bungkue. Droeneuh maté, ibu. Lôn mohon sigoe jaroe bak abang-abang lôn. Andai kata droeneuh ka tupèh meuampôn keu gata neuk, hantom peunah mak bi ata hareuem gata neuk. Uroe nyoe gata neuk buet hana moto taék, buet hana keudè tabloe laju-laju, pane bèk neuk, neuk, bèk tapuwoe teungoh neuraka keu mak neuk. Hantom peunah mak bi ata hareuem gata neuk, bèk tabi ata hareuem keu mak neuk. Lagèe mak teunang dulu. Meurumpok jak haji, iba haji lé aneuk, meunyo haji laén payah tutor, payah preh 30 thon. Karena leupeng haji plus. Nyang woe haji tamah Hajah Mariana sabu-sabu. Yang kedua, nyoe uroe nyoe judi berkembang cukup luar biasa. Judi uroe nyoe beda ngon judi jameun. Brok-brok akai ureueng chik tanyoe, paléh-paléh ureueng chik tanyoe. Na iduek rasa malée. Han teumeu'en judi bak tapak gaki, han teumeu'en judi bak gaki limong keudè. Geumita lampôh-lampôh ho, geumita uteuen-uteuen teumeu'en judi. Nyoe bukon? Geujah-jah geuduek blat limong inan teumeu'en judi. Teumpat meu'en judi jameun lagèe umpung bui. Watèe ijak bui ureueng meu'en judi geuplueng. Ibui ipeutrok judi ngon geuplueng. Uroe nyoe meu'en judi pat bak ringin data, bak kidè-kidè, bak pos jaga, beujudi, judi scatter. Chip uroe nyoe berkembang cukup luar biasa. Inoe na main Cina. Hana. Meunyo na, ci deungoe dua boh hadis. Ci deungoe, ci deungoe, ci deungoe. Sehingga meukait kheun saboh B, nyan B nyan meukait ngon hadis Nabi lé dua itu. Bèk meunan tahu. Nyang pertama, lôn baca hadis, deungoe beugöt, nyang hana göt paih leueng cuke bacut deungoe. "Man la'iba min nardashir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinsir." Misel-misel ureueng meu'en judi, ureueng meu'en judi saban cit lagèe geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Ulang. Ureueng meu'en judi saban lagèe geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Imam An-Nawawi bak geutafsirkan hadis nyan geupeutanggong haba Nabi sama deungon ureueng meu'en judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Pakon saban? Bui hareuem, judi hareuem. Rot saban-saban hareuem, maka geupeusaban ureueng meu'en judi tukang pajoh sie bui. Hai. Di gampông tanyoe na ureueng pajoh bui na? Hana. Awak ureueng chik? Nyan keuh nyan hai bangai ureueng pajoh bui. Aneuk muda meu'en chip, aneuk muda pajoh bui. Nyoe pengumuman keu panitia dakwah malam nyoe. Deungoe, deungoe. Nyoe neupeugah panggong neuhias cukup lagak karena cinta Rasulullah. Neupakai lampu plastik neugotong royong cinta Rasulullah. Neupreh lôn, mulod tembak likot cukup trép lah. Bak preh Teungku Syukrullah beudakwah malam nyoe. Leubeh-leubeh keu panitia nyoe dum noe neutem peubuet cinta keu Nabi, tapi panitia mantong wéng chip nyan panitia nyan awak pajoh bui. Na tokoh-tokoh gampông meu'en chip, tokoh pajoh bui. Bungéh bèk diseudah gampông. Ulok-ulok ka tuha mantong ulok. Lam gampông cukôp jauh tuha mantong meu'en judi. Nyan tuha nyan, tuha pajoh bui. Muka-muka lagèe bui. Bungéh dekat bah bungéh lé. Han seunang geupreh lé. Lam moto ikau kau bertanda-tanda. Dah lam bri ke lam bri, bri lhèe, lhèe, lhèe bri. Saboh bri dua aneuk ni. Tembak ni. Ya, ya Allah, ya Rabbi. Ya, hai mak meutuah. Leu'eu nyoe Teungku, rata dayah, rata meuseujid baca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca kamoe bak dayah Yasin Fadilah, tulak bala. Ya Allah, neupeujiôh corona. Ya Allah, neupeujiôh virus wabah, ya Allah. Rata dayah baca Yasin, rata meunasah baca Wa qul ja'a. Tapi di droeneuh tiep malam lagèe bala, ya Allah. Rata keudè wéng chip, rata teumpat wéng, wéng, wéng. Aduh, brat-brat kakèk chip nyoe. Saboh bé 30 ribèe, deungoe lôn putra. keu Cina Singapura. Bak babah beungéh kaphé, bak babah beunci kaphé, bak babah hana meukalon kaphé, ka lheueh peugah-peugah nyoe pasukan Cina komunis akan bangkit, akan iprang tanyoe, nyoe tanyoe beumeusaboh, beusaboh droe, tapi trong Cina, leumo. Bak babah beungéh keu PKI komunis, bak babah beungéh keu Cina, buet lé ureueng peukaya-kaya Cina. Saboh bé, saboh bé, saboh bé, nyan 5 menit sampai ke bé. Paléng hana, simalam 10 boh bé, limong bé paléng hana. Wéh, bak keudè kupi. Trrr, hana boleh. HP ada kai balik. Trrr, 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 trrr. Seperti orang nyoe, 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 ada saboh dua nyan pun. Nyoe ka meukalah nyoe. Tapi hana soe teuga. Meunyoe na ureueng meuzina lam gampông, rhot, tumbok, saboh habéh that. Peue lam langdung nyoe ko? Peue langdung video peuék meusaboh nyan? Ka meuzina, ka peugah nyoe nyang bongkét. Pah, lé ko. Ureueng meujudi nyan ka maksiet. Ho na goh meujudi nyan? Tidak. Meunyoe meurumpok ureueng meuzina, aét that-that. Boh bandét gampông kau. Ka ulu cak, hamil. Keu ureueng meuzina, jungkat keu habéh-habéh that. Aneuk muda, reugam boh thok, tumbok boh nyang meuzina. Nyan kamoe kana judi, kamoe na that. Nyoe ingat keu tanda, ingat keu tanda. Apabila kemungkaran merajalela di bumoe Allah, umat Islam hana item tham lé, pemerintah hana item tham lé, orang yang punya kekuasaan hana item tham lé, preh geutham lé Allah, preh geutham lé Allah. Nyan tsunami teuntara Allah. 30 thon bansa Aceh diudeb lam huru-hara aneuk beudé. Cukôp jai ureueng hana salah maté bumoe Aceh, meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh. Ulama-ulama, teungku-teungku dihabiskan karena tak berpihak ke sebelah, karena pihak ke sebelah dihabiskan. 30 thon bansa Aceh diudeb lam jajahan. Allah murka, neujok tsunami lé Allah 26 Desember 2004, ancô per batalion pak. Kenapa Allah murka? Meutuléh bak ujong laôt, junudullah, tentara Allah. Uroe nyoe hana peue cem-cem, hana peue cem-cem. Uroe nyoe Aceh ka sama, bèk teunang. Malaysia baru surot ie. Hana soe sangka tantu ubông ie. Dalam sejarah Malaysia banjir. Jawa, BMKG Indonesia dan BMKG dunia sedang meramalkan akan terjadi gempa besar-besaran di awal tahun 2022 yang akan mengguncangkan Pulau Jawa dan akan banjir tenggelam Pulau Jawa sampai Bali, sampai Papua. Ha, ie tsunami 20 Aceh. Itu ada menurut BMKG, hakikat pulang bak Allah. Orang yang aman-aman, jikalau Aceh nemu, di mana Aceh nemu? Di mana? Ureueng adan-adan laju nyang udeb wék-wék laju lagèe kon ureueng. Jikalau keudroe teuntang haba lôn, beuteubuka mata di syara, tidak hoda nyang udeb. Nyan duek-duek nyan leumo ureueng. Ha, nyan cok coba. Kamu dah dia ureueng hai hidup betul, mana betul dia hidup, dia kena dia, tak mati. Beu raya peunata. Hayya.